Biɛ ku lar kɔn gaat nuɔrɛ wä cakɔ bi mac kɛnɛ wä nɛnɛ banɛ nhɔ ni wä ba kɔn mac. Kɔn i̱ te ni raar i̱ kɔn jɔwdun kuën i̱ ni yiëë wä ŋum lɔr rɛy dhɔaar kä dee rɔ cieŋ di. Kanɛ wä kä cuɔmnä. Kanɛ wä kä ruacdɛ buɔ̱m buɔ̱m ti kɔn in bi liŋ ni walɛ. Ɛ jɛn wä nɛnɛ, tanɛ kɛ nyiman, tanɛ nyimandan kä mandan ni Teresa Nyakuay Abol, cɛ kɔn kam message kä wä nɛnɛ, ɛ jɛn nɛnɛ. I'm doing great, I'm doing great, I'm doing great. Nya jɔa mal ma di lɔŋ mal ma gɔa. Cɛ wee tɛkɛ ciek mi cɔal i̱ Nyabuɔ. Nyabuɔ ŋuɔt. Nyabuɔ ŋuɔt walɛy. Kɛ walɛy jɛn cɛ jiɛn kä Makal ni kɛ 2013. Nyabuɔ mi li̱eŋi kɔ. Nyabuɔ ŋuɔt mi li̱eŋi kɔ. A nyɛ pan gak kä pa guer mi li̱eŋi nɛy. Kɛ ti guäth ci rɔ tɔw thin ti kä Makal kɛ ci wä ci pal ni rul buny ni. Kome jiɛyɛ kä mak kä pan gak, jiɛyɛ kä pan gak cɛ gatdɛ ma tɔt cɛ bany piny. Cɛ jiɛn jɛn nɛnɛ tɛkɛ wɛ Makal. So tɛkɛ latdɛ mi wëë kɛ jɛ wɛ Makal kɛ jɛ, but kärɛ wä luny jɔw. Ɛn wä cɛ nyuur kä Makal, ɛ jarɛ Makal. Cɛ rɔ jiɛ wur mi cikɛ nyuur kɛl kä jɛn ɛ cɛ cieŋ mi di̱i̱t, ɛ cieŋ mi tɔt. Ji̱n Nyabuɔ mi ci rɔ du jiɛ guam mi ci nyuur thi̱n ci rɔ pal piny tɛkɛ wur mi cia nyuur kɛl. Go̱rɛ wä nɛnɛ bi ji̱, bi gatdu bi ɛ go̱r kɛnɛ ji̱ ciëndu bi kä go̱r. Kä wä bi ruac kɛ naath kɛ bi ŋä yɔrä kä bi ŋä jiɔ dɛŋ ŋä nɛ tëkä. Ta̱a̱ thi̱n ku kuec kɛ jɛ wä ti tëk wä Makal mɔ nakä kä ma män ma wunä. Kuec kɛ jɛ wä ti tëkä ɛ ji̱ ciëndu kä kuec kɛ jɛ ti tëkä cië muɔrä. So Nyabuɔ ŋuɔr, Nyabuɔ ŋuɔr walɛy mä ti tëkä kɛ ŋot liŋi naath, please. Go̱rɛ wä nɛ bi ŋä yɔrä kä. Biɛ lar ŋä ka tɔaŋ ŋä nɛn, and then bä cie muɔrä bä go̱r bi connect kä cie mi danɛ man dit mi ca lar go̱r kɛ jɛ gatdɛ. Man dit go̱r gatdɛ cuɔ, man dit cuɔ gatdɛ cuɔ jɛ. Gat Nyabuɔ mɛ go̱r man. Gat Nyabuɔ ŋuɔrɛ mɛ go̱r man. Ji̱n Nyabuɔ ŋuɔr mi ti tëkä, please, go̱rɛ wä nɛnɛ bi motivation awareness bi contact ba cie muɔrä ba kä contact ba kä jiɔ Nyabuɔ ja thi̱n kä Makal. Kä ji̱ ram mi ŋi̱i̱c Nyabuɔ bä, mi ŋi̱i̱c Nyabuɔ ŋuɔr walɛ nyɛ pan gak mi ŋi̱i̱c jɛ cäŋ ji̱n dho̱ lɔkä kɛ ji̱n dho̱ Nasir. Mi cia nyuur kɛɛl kɛ ji̱n dho̱ pan gak mi cia nyuur kɛɛl kɛ ŋi̱i̱c jɛ rɛy Makal Nyabuɔ. La nɛɛni jɛ kä nyɛ pan gak, please, go̱rɛ wä nɛnɛ bi nɛy luäk kɛ go̱r Nyabuɔ kä Makal. Nyabuɔ walɛ yɛ mɔ tɛ kä Makal. Nyabuɔ ŋuɔr walɛ tɛ kä Makal. So mi luɔt rɔɔdɛ bi nɛy luäk kɛ go̱rɛ kɛ yɛn ji̱ Makal lua̱a̱ nɛy kɛ go̱r Nyabuɔ. Ɛ nyɛ pan gak. Jɛn kɛ time dan la yurɔ ma tɔt. Ɛ wä la mäthɛ la yurɔ ma tɔt. Kɛ dɔŋ derɛ jiɛ kä jɔwunä kɛ dɔŋ derɛ jiɛ cɛ wä thalɛ kɔaŋ kɛ derɛ jiɛ tɛkɛ wur mi ciɛ kä, please. Go̱rɛ wä nɛnɛ bi nɛy contact kɛ kui̱ Nyabuɔ ŋuɔr walɛy. Ɛnɔnɔ ɛ message kɛl. Kɛ duŋ normally, kɛ duŋ kä wä news ko̱r taban ko̱r tanɛ thi̱n. Bä loc ko̱r, bä loc kä duŋ ko̱r, ko̱r tanɛ thi̱n. Ko̱r kärɛ jiɛn kä kɔn. Nɔnɔ bia ŋa̱c yɛ nuɔrɛ diaal, nuɔrɛ wec muɔ̱n diaal bia ŋa̱c ko̱r kärɛ jiɛn kä kɔn. Ko̱r tɛɛr kɛ jɛ ŋuɛnɛ. Kä ko̱r go̱rɛ motivation. Kä ko̱r go̱rɛ bi naarɛ cuŋ. Ko̱r tɛɛr rɛy nuɔrɛ kɛɛliw. Cɛ ko̱r ram kɛl. Kä cɛ ko̱r thuɔɔk duël kɛl. A ko̱r nuɔrɛ kɛɛliw. Go̱rɛ bi naarɛ cuŋ. Cɛ ri mi ca kɔn jiɔ nyam mi tɔɔt dan nɛ yɛn wunä go̱rɛ wä bia ruac. Nɔnɔ, ɛ mi go̱r kɔnɛ rɛy tëkä. Cär mi cɛ jiök ɛ duun duɔ̱m num liek gakä jɛ kä ca gä. Cɛ ruac kɛ yɛ thi̱n. Rol buny gaŋ rɔɔdu rol buny yɛ nuɔrä ka fɔrɔ lap kɛl. Ŋuanä ko̱r mɛ without yɛn cɛ bi gɔaa. Ŋuanä ko̱r mɛ without nɔ yɛn cɛ bi gɔaa. Kä gan del bä ko̱r mɛ thil yɛ thi̱n cɛ bi gɔaa. Kä yɛn nyɛrɛ bä mɛ cia garɛ cia kɛ support bä ci ko̱r cɛ bi gɔaa. Kɔn yal gon rɔɔdan män kä wunä. Amanɛ ŋuanɛ gon rɔɔdan, ŋuanɛ män, ŋuanɛ nyiɛ gon rɔɔdan. Go̱r malumat go̱r kɔn diaal cɛ go̱r ram kɛl. Cɛ go̱r kɔn nɛ bi la bin ni ji̱n duee ŋa̱c jɛn ɔ cäŋ mɛ alar ka tɔŋ ŋa̱c jɛn ɔ wän yes ŋi̱i̱c jɛn kä riɛ lar ɔ. Go̱r duɔ̱ɔ̱m bi jɛ ka tɔŋ, go̱r duɔ̱ɔ̱m bi jɛ nɛ Cieŋ Nɔa go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi bi jiäk ni Nyaadɔw, go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi bi jiäk ni Cäŋ Kuɔth, go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi bi jiäk ni Gat Kui̱ Ruac, ni Gɔɔ Kui̱ Ruac, go̱o̱r duɔ̱ɔ̱p mi bi jiäk ni raan. Kä kɔkɔn ji̱ media biɛ ka message du kä wunɛ ni bɛ message ba wä pass. But mi wɛl a biɛt ɛ kɛ malumat. Kä luɔ̱c kɛ yɛ duɔ̱ɔ̱r kä cia thuɔ̱c cia ɛ käm raar. Amäni yɛn ji̱ Khartoum teti ga̱a̱c kɛ yɛ bia wä teti ga̱a̱c kɛ kɔ ba wä mi luak kɛ yɛn amäth kɛ thuk Nuɔ̱ɔ̱rä ba lɛl amäth ŋäcnɛ yɛ bä jɛ la ŋäc thuk Nuɔ̱ɔ̱rä kä män ɛn ja̱ ŋäc thuk Nuɔ̱ɔ̱rä ba lɛl amäth ca bi lɛl ca bi ba pa̱a̱r. Amäni yɛn ɛ kɔn tia kä Europe ɛ news kun bä kä Europe go̱o̱rä bia kä la rial lɛ kä. Again, thank you, thank you, Nyarwac, thank you so much. Go̱rɛ wä yɛn Nuɔrä bia malumat bia kala go̱rɛ kä yɛn Nuɔrä ba, yɛn gɔwɛ. Ŋän a walɛ mɛ bä thok a moc kɛ bä mɛ tɔt bɛ bar. Kä bi cum ji̱ ramɔ. Ramɔ mɛ bi cum mɔ kɛ bä thuɔt bɛ lar cɛ wun nɛ leny yɛn man dial kä cɛ wä leny yɛn nyɛrɛ dial no. Ra la kam kɛ jɛ credit dɛ. Rɛy kä community kä mi ci duɔr mi gɔaa mi ciɛ lɛl. Mɛ ɛ kam credit community. Mani ji̱ bä nyal bä kɛ ji̱n ciɛ mɔ kɛ ji̱ wurum bi lɔ ji̱ bɛ tɛth kä community. Walɛ mɛ banɛ ruac kɛ nyam cɔalɛ Nyarwac Jɔa. Panan Nyarwac Jɔa. Panan Nyarwac Jɔa mɔ. Thaban, ŋän bakɔ rɔ bɛ ŋa̱c kä social media. Kä ram mɛ bɔy lɔcɛ. Nyarwac cäŋ mi tekɛ mɛ cakɛ ni kɛ nyier diaal nyin wä ti gɔw yɛn. Mɛn yɛn nyier ti ɣɔkiɛn ti a kui̱ mi mɛ tekɛ ram mɛ ka lɛr gɔw yɛn yɛn diaal. Mɛn yɛn nyier diaal ti kɔn tɔ nyier Nuɔrä gɔw yɛn yɛn diaal. Bat ɛ walɛ mɛ bɛ la cäŋ kɛ Nyarwac. Tɔɔ kɛ differences, yes. Tɛ mi lo̱o̱ kä Nyarwac, tɛ mi lo̱o̱ kä Dɛn Tɔ̱a̱ŋ, tɛ mi lo̱o̱ kä ji̱ tim dat ca pal ni kɛ kɔn Nuɔrä. Walɛ mi cɛ lan wä bä ruac kɛ kui̱ Nyarwac. Cɛ ruac la Nyarwac kɛ ti kɔn in cɛ lɛr kɛ no̱o̱k kɛ gaak kɛ ciak kɛ Nyarwac kar kɛ Nyarwac. No, ti mi leny kɛ ji̱ Nyarwac. But Nyarwac ti leny kɛ ji̱ kɛ tin, kä ti leny kɛ ŋä kɛ tin. Ku raan tɛ ni mi la leny kɛ ji̱. Cɛ ŋä nɛ ŋä Dɛŋ leny kɛ ŋä. Nyarwac mëë cɛ ben kä Europe. Kä rɛ ben kä rɔɔdɛ par wi̱i̱. Nyarwac tɛkɛ gaat kä da̱ŋ rɛw ti tɔ dhɔl ti tɔ wunä ti cɛ da̱k wec Nuɔrä. Cɛ kɛ da̱k wec dan kɔn Nuɔrä jɛn Nyarwac. Nyarwac Jɔa mëë cɛ ben kä London bɛ kɛ kiɛr mëë cɛ rɔ bɛ jiɛ gua̱a̱ ci nyuur. Kärɛ gaat kɛ kär kä par wi̱i̱. Kärɛ par wi̱i̱ tɛ gaat tha̱a̱ŋ a la paran gaat kɛ rui̱ tha̱a̱ŋ a la paran ciɛ manä rui̱ bi raan bu jiɛn a live in yio̱w nan tɛ thi̱n manä kä kɔn kä America wunda wurɛ par wi̱i̱ bi ciɛ muɔr bi par wi̱i̱ bi ŋäcnɛ live nan bi ca̱a̱t kɛ jɛ. But Nyarwac cɛ wi̱cɛ bi car. Cɛ ŋa̱c tɛkɛ gaat. Cɛ latdɛ cɛ kui̱ŋ piny, cɛ kui̱ŋ kä ɣöö bɛ gaat kɛ bɛ kɛ lɛt kä. Cɛ gaat kɛ cɛ kɛ lɛt kä. Kɛnɛ ciɛ man ti kɔn ram kɛ gaat. Ram ɛ dan ci gaat Nyarwac cɛ rɔm bɛ bi lɛt kä, thank you cäŋ mɛ kuec ciötdu. Ka Nyarwac ka thiec ka ruac kɛ Nyarwac. Nɛ an nɛ video ni. Nyarwac ka Nyarwac kɛ jɛ personal bɛ jɛ Nyarwac ji̱n ŋa kä la rɔɔdu no. Nyarwac ruac ni kɔn kɔn ɛ jɛ, ɛ personal mi nɛ an nɛ kä video nɛ kɛ. Kä nɛ an nɛ thur nɛ kɛ. Nyarwac cɛ rɔɔdɛ bɛ rut. Cɛ jiɛɛn cɛ gaatkɛ cɛ kä wä no̱o̱ŋ. Mɔ cɛ gaatkɛ cɛ kä wä no̱o̱ŋ ɔ dhɔl kɛ da̱rɛ wä. Cɛ lät ɛlɔ̱ŋ kɛ wä dhɔl bɛ kä no̱o̱ŋ. Within 2 years to 3 years cɛ gaatkɛ cɛ kä no̱o̱ŋ. Within cɛ dɔk mɛnɛ kɛ jɛ within 1 year cɛ wä cɛ gaatkɛ cɛ kä wä no̱o̱ŋ. Kuɛl ɛ guil ɛ jɛ lar kɛ Nuɔrä. Ɛ ji̱ käny tɔɔ kɛ ciek mɛ wur pany. Ɛn ji̱ käny kɛn tɔɔ kɛ ciek mɛ wur pany. Nyarwac, in my view, ɛ wur kɛ ciek. Kä ŋäŋ ɛn dɛn ko ram mi bi kɛ bi wur kɛ 3 years bi gaat ku bi kɛ nyɔn kɛ no̱o̱ŋ kä bi wä ni Africa ni kä rɛw. Kä riŋ ni jɛn wa kuɛn. Kä riŋ ni jɛn wa ŋuɔlɛl ci riŋ ni jɛn wɛ gaat kɛ wɛ gaat kɛ wɛ kɛ no̱o̱ŋ cɛ gaat kɛ cɛ kɛ wä no̱o̱ŋ. Ɛn te di mɛ ɛ min bä lar ɛ mäth, congratulation to Nyarwac Jɔa. Ci lɔc a kɔn Nuɔrɛ cɛ tɛth ku te wun ti ci no̱ŋ kɔ wun da̱rä wä ti kɔn ku käp kɛ nɛm bum. Te di pany bikɛ guic cɛrɛ ma ti nyin tiɛnä. But within 4 to 5 years bikɛ jiɛ cikɛ la 18. Kɛ 6 years bikɛ jiɛ cikɛ la 18. Within 10 years bikɛ jiɛ kalas cikɛ la independent cikɛ lɛt luakä ni ji̱ kɛn. Ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ɛn tew. Yɛn nyɛrä, gaat rɛydun cieŋ. Cäŋ mɛ a ti nɛ thi̱n kɔn wun ɛmɛ luakä ni yɛ kɛ rom diɛ gaat kɛ nyin man. So jɛn dee cuɔm nɛ yɛn nyiɛ marä ɛ diaal. Ɛmɛn nyɛrä te kä Australia, ɛmɛn nyɛrä Canada, ɛn ɣöö kapä gaat. Nyarwac, congratulations, you become a good example. Kä tɛkɛ nyɛri nyin ŋuan ti te thi̱n, ti ca mi gɔaa ca lɛlɛ kɛn. Tɛ nyin wä rɔkiɛn bɛ muɛŋɛ kɛ tham bä ruac kui̱diɛn bä kɛ nyuɔ̱ŋ ti bä bäni kɛnɛ nyɛri bä buɔ̱m kä mäni bä buɔ̱m kä tɛkɛ dhɔli bä buɔ̱m bä. Ti ci jiɛn ca yier ca ŋuɔkɛn. Ɛn raan please. Ŋa̱cɛ ithor ni kun kakä par wei. Cäŋ mi ka yi tac kɛ nɛnɛ. Nyarwai cɛ jɛn nyarwai mɛ kɛ nyarwai inä. Ɛ ji̱n bä bi rɔ nɛ rɛy ruac mɛ cä larɛ cɛ ri kɛ nyarwac kä pa̱a̱rɛ yɛn ɛ nyarwac. Cu guic ni wä mɛ cɛ nyarwac cɛ lar dɔŋ nɛ nɛ ŋän cɛ ci single out. Ka yi single out. Ka yi single out yɛn dhɔl kɔn cia ben kɛ yier bä. Congratulation kɛ jal nan ci jal kɛ yɛ. Ɛmɛ ni wä cia cup ɛmɛ dhɔl kɔn kɛn cup. Rɛw dɛ min dɛ diɛn duɔp cat cɛ bɛy kä tɔt ɛ lap duɔp a biey, but go̱rɛ wä bia nyɔk wä yɛn ŋuan kɛ dɔŋ mi tɛ duɔp bia gɔl ɛ jɛ, and then bia wujun bia ɛ car kä wä bia cop gueth nan wä raan thin ɛ di. A jɛn mi tɔt bi lɛl ɛ walɛ mɛ bat ŋuɔdɛ kan ruac kɛ kui̱ny ruac bɛ malumat bɛ gor cäŋ bɛ thiec kɛ bɛ lɛ ruac kɛ rat dɛ diɛn mɛ ŋäc ruac ɛ gɔaa, but mi cɛ ŋa̱c kɛ nyɛ ruac cɛ ŋa̱c mi nyɛ ruac. Ci Kuoth cɛ wieedu cɛ liec, ci Kuoth cɛ merku, cɛ kɛ puc, cɛ gaatku, cɛ kɛ noŋ ji̱, ku guic na gaat. Wä dhɔr mɛ te naath thin ɛ nyɛ ruac, cɛ rɛ mi ciɛ nin dhɔr mɛ bɛy kɛ gaat, dhɔr mɛ bɛy kɛ ŋuanɛ. Ji̱n mi cɛ rɛ ma ŋän ji̱n, dit gaat, dit kɛ thiee kɛ ŋuanɛ, dit kɛ thiee kɛ guak kurɛ. Ɛ cäŋ ba ji̱ kɛlɛ fukɛn, dit club der yɛ go̱r kɛ London club mɛ ŋi̱i̱c kɛ gaat kɛ kurɛ thin kur la kuet kɛ cio, dit kɛ wä rɛ jɛs kä club. Dit kä wä register club City mä thiee kɛ ji̱ mɔ thiee ni yɛn kɛ Manchester City, thiee ni yɛn kɛ Liverpool, thiee ni yɛn kɛ ŋu cäŋ a fariɛk mi ci nhɔk bä. Lakin bi gaat ku bikɛ thiee kɛ guak kurɛ. Kɔn in ku gaat lɛ ti dhɔr ɛmɛ kɛ Western world ɛ guak kurɛ. Ɛ basketball, ɛ kurɛ conä, ɛ jɛn gua̱a̱n tëë gaat. Min tëë kɛ gaat kɔkɔ ni ti na raari. Mi ci gaat ku cikɛ thiee guak kurɛ gaat ku bikɛ gɔw. Kɔn kurɛ mi nan bikɛ ki bi ben jɔw cikɛ cu bi bɛ tɔy ni kɛn. Thilɛ ba car kɛn dee kɛ wi̱i̱ car dee kɛ lɛ wä ŋar kä pak, ŋar kä pak, yes, gɔaa, lakin jak ni pakdu ji̱n, nya jɔa jak ni pakdu, jak ni jɛ kä gua̱a̱k kurɛ, mëëdan kurɛ bi gaat naŋ thi̱n. Jɛ ci la pak mɔ wä ŋar wä muɔ̱ŋ ni yɛn thi̱n nyɛrɛ, yes, nyɛrɛ go̱r kɛ muɔ̱ŋdu, go̱r muɔ̱ŋ män ɛ puc, ji̱n go̱r ji̱ ŋuanɛ, go̱r a ji̱ kɛ ŋuanɛ, yes, ŋut ji̱n young lady, but go̱r ɛ wä nɛnɛ gaat. Bikɛ thiee kɛ club mɔ gɔw kɛ black ni diaal kɛn African ni kä Europe gɔw kɛ gua̱a̱k kurɛ. Gɔw kɛ kɛn diaal kɛ gua̱th kurɛ. Cäŋ ca bi lɛ cuɔp kɛn a gua̱a̱k kurɛ bä, but gaat thiee kɛ gua̱a̱k kurɛ kä Europe. Gaat kɔn thiee ni kɛ gua̱a̱k sport. Gaat thiee ni kɛ kɛ sport. Yɛn Europe, mɛn gaat te kä Canada, mɛn gaat te kä America, mɛn gaat te kä Australia, thiee ni gaat kɛ sport. Thiee ni gaat kɛ gua̱a̱k kurɛ ni, gua̱a̱k ŋa̱rä, thiee ni gaat kɛ kɛ. Ɛn ɛ sport gɔaa, ɛ tennis, ɛ basketball, ɛ football, ɛ ŋu, ɛn ɛ sport gɔaa, ɛ wuɔrä jɛn gɔaa kɛ gaat. So gat mi jiɛn ti wujɛ kɛ wä wurä jɛn kɛ wä bɛ wur kɛ wurä jɛn kɛ wä bɛ ŋar kɛ kurɛ, gat ɛmɔ kuɛ la bɛ successful kɛ wä mɛ yɛ cuthɔ bi lɔ jɛ wä nhɔk cɛn kɛɛl bɛ la jɛn ti wi̱i̱dɛ mi lɛr ni jɛ. Kɛ wä gat piɛth kɛ jɛ kɛ tiɛt kɛ wä nɛnɛ gɔaa. Kä bɛ wä jiɛk wä gɔaa. So thieenɛ gaat kɛ sport. Ɛ kɛl mɛ bä cuɔm ni yɛ. Kɛ duŋ koran, kɛ duŋ ko bar mat di. Kɛ te kuɔth pastor. Bä wä kä pastor, pastor kɔn ka thin gɔw kɛ. Lar kɛ lar mɛ gɔaa kɛn. Bi na ba kɛ cuɔm ɛ pastor bä. Thieenɛ ran kɛ luek kuth ni bä. Cäŋ cɛ luek kuth ni wä, luek kuth ni kawai ni ka thin luek kuth ni thieenɛ rɔ du kɛ luak kɔn. Pal, thiee rɔ kɛ pal, but spend time bä kɛ bir lɛt kä kɛn wun nɛ bi nyin ku bikɛ lɛt. Not everything bi luɔŋ kä kɛl. Ŋäcni jɛ wä tɛt nyin ŋuan ti bi lɛt rɛy tëë kädu. Walɛ mɛ ɛ com kɛn ɛ ruaynä, wun nɛ tanɛ ko̱r, cuɔmä ni yɛ kɛ wä, yes, contribution ni ka thin, but min bi luɔŋ kɛ wä bi luɔŋ nɛ kɔn bi jɛ lɛt. Kä mi bi ji̱ dhal, malec. But lua̱nɛ rɔ̱dan, lua̱nɛ rɔ̱dan, lua̱nɛ nɛ kɔn. A jiɛn kɛn kɔn dee kuën yɛn walɛ mɛ kɛ com nɛnɛ kɛn bɛ jiɔni yɛn nɛ good information bɛ kɛ kä yɛn a. Cu la tɔ̱ i̱ bi bun information bikɛ ben kä nyuur nɔ go̱r kɛ bä. Cu bun mi yɛ jiɛ ka i̱ bä go̱r a bi tharɛ jiɛ. So kɛn dee com ni yɛ. Cɛ bi wä kä ti nyin ŋuan bä jiɔni yɛn nɛ, baba com ni yɛ kä baba la ni yɛ news kä wä duɔp numili ca gä kä baba jiɔni yɛn nɛ kumɛ jäŋ a lätdä kä wä bɛ kɔn dämä rodi kɔn nuɔrä. Bɛ tha̱a̱ŋ kun ŋuan ca yɛ ŋäc gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Biɛ lo kɛ wä dɔŋ maari kɛ ja̱ŋ, dɔŋ cie mɔ dɔn kɛ ja̱ŋ, dɔŋ cie nyi muɔr kɛ ja̱ŋ, dɔŋ ma̱th nä ku kɛ ja̱ŋ mɔ ŋi̱i̱c kä budi kɛ kɛl, jäl yɛn kɛl, but ŋäcni jɛ gua̱n tɛ̈ran ɛ ja̱ŋ. Gua̱n tɛ̈ran nan lo̱w wä nɛ dir gɔaa ɛ ja̱ŋ. Ba inɔ di inɔ ji̱ ram kɛl ci mi nhɔkɛ na kä Jubɛ di inɔ ji̱ ram kɛl, but gua̱n tɛ̈r an lo̱k gaat ku kä lo̱w ji̱ kä lo̱w wä di̱t gɔaa ɛ ja̱ŋ. So ɛ jɛn an dee kuën yɛ wunɔ ca dollar, dollar cɛ lar pan ca dollar ca lo̱ rɛy nuɔrɛ ca lo̱ ji̱ käny ca dollar ca nyɔk lo̱c ni Jubɛ.